Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jerry Surya Irawan. Di sini saya akan menjelaskan proses instalasi SAMPP dan juga membuat table sederhana. Yang pertama, kita bisa buka websitenya sampp.com untuk mendownload softwarenya. Di sini tinggal pilih aja sesuai OS masing-masing. Lalu pilih yang latest versionnya. Kalau downloadannya belum muncul, bisa diklik untuk downloadnya dari SourceForge. Setelah downloadannya selesai, bisa teman-teman buka dan melakukan proses instalasi. Proses instalasinya cukup mudah, dan kalau teman-teman belum paham bisa baca dokumentasi resminya di web SAMPP. Di sini tinggal kita klik next, dan saya mencentang Perl karena saya nggak pakai Perl, cuma untuk MySQL aja. Setelah itu tentukan foldernya untuk menyimpan SAMPP-nya. Di sini saya di folder C. Bahasanya untuk instalasi saya pakai English. Lalu kita menunggu proses instalasi. Setelah selesai, kita bisa buka SAMPP-nya, kita nyalakan Apache Server dan MySQL servernya. Kita klik Allow Access. Setelah itu kita buka browser untuk mencari localhost di port kita. Seperti ini tampilannya kalau sudah berhasil. Nah, untuk membuat database kita di php-myadmin. Untuk membuat tabelnya sendiri cukup mudah, kita klik new. Ini untuk proses tanpa query, dan ini dengan query. Untuk membuat table cukup mudah, kita tinggal menulis create table, create database maksud saya, lalu nama database-nya apa. Di sini saya memakai nama ExampleDB. Lalu bisa kita klik ExampleDB-nya. Di sini membuat tabelnya juga cukup mudah, bisa melakukan drag and drop atau dengan query syntax. Di sini saya memakai query syntax, yaitu dengan create table dengan nama users. Lalu untuk property value-nya, di sini yang pertama user ID, saya tulis dengan tipe data integer. Lalu auto increment, dia akan menambah sendiri jumlahnya, dan not null atau tidak boleh kosong. Setelah itu saya tambahkan juga sebagai primary key untuk user ID ini. Lalu untuk atribut kedua, username dengan tipe data varchar atau string dengan panjang memorinya itu 20, juga not null atau tidak boleh kosong. Setelah itu atribut ketiganya adalah password, sama varchar juga atau string dengan 20, juga not null agar harus diisi. Lalu email dengan tipe data varchar 50 karena antisipasi bila panjang karakter emailnya melebihi 20. Lalu saya tambahkan juga sign update-nya atau tanggal daftar dengan tipe data datetime, lalu harus diisi atau not null.
Lalu kita klik go, dan tabel berhasil dibuat. Lalu bagaimana kita menginsert data pada tabel tersebut? Bisa dilihat value-nya masih kosong. Setelah itu kita buat query lagi. Kita hapus dulu. Yang pertama kita tulis insert into nama table tadi, users. Lalu kita isi parameternya. Di sini kenapa saya tidak menambah parameter user ID? Karena sudah saya set auto increment, atau dia akan bertambah sendiri tiap kita membuat data baru. Lalu isinya sisanya sama. Lalu kita tambahkan value-nya. Untuk varchar sendiri harus menggunakan petik 2, seperti teman-teman melakukan program bahasa yang pada umumnya. Untuk username kita assign Budi, password 13, untuk emailnya budi2024@gmail.com. Lalu untuk tanggalnya formatnya sendiri tahun dulu, baru kemudian bulan dan tanggal. Lalu teman-teman bisa menambahkan juga jam. Di sini saya menambahkan jam 8 malam, menit 22 dan 19 detik. Untuk membuat data kedua bisa kita copy paste saja di bawah. Tinggal kita ubah aja value-nya. Di sini saya menggunakan Dimas. Lalu untuk passwordnya saya buat ngasal aja. Lalu untuk emailnya saya assign dimas2024@gmail.com. Lalu tanggalnya sama, hanya saya ubah jamnya. Setelah selesai, sama dengan membuat table, bisa kita klik go. Ini hasilnya ketika berhasil. Lalu untuk melihat value yang telah kita assign ke table kita, bisa kita klik di structure, semua atributnya, lalu kita browse. Bisa dilihat insert datanya berhasil. Di sini ada Budi, password, juga emailnya budi2024, sign update-nya juga. Lalu bagaimana dengan kita ingin menghapus table yang telah kita buat? Kita tinggal menulis drop table, lalu table yang telah kita buat tadi, user. Kita klik OK. Bisa dilihat table berhasil dihapus. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.